Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Gelî temaşekarê ma yê ezîzê delalê, şima ekranê TRT Kurdî ra temaşeyê ma yê kenê. Ma rina yewna programê xo yê Çilkê Rehmetî de bîyê misafirê şima, ma ameyê ekrananê şima ver. Silamê Allay, rehmê Allay şima ser ib, ma hemin sera kêm mebo. Ma ino programê xo ewroyîne ino qisim de ma silayê rehîm û merdimatî ra behs kenê. Rina yo misafirê ma wo ezîz û delal, yo seydayê ma, misafirê ma wo, ma yê ino xusus ser, ina mewzu ser qisey kenê. Misafirê ma Mala Ehmed Qizilboğa, seydam ti xêr ome, sarê çimo ser ome. Hocam, ma wazen ki ma ino programê xo ewroyîn de, ino qisim de merdimatî û silayê rehîm ra qise biker. Ma ewro vînen ki merdimatî û silayê rehîm bîya kêm. Yanî çira bîya kêm, ay ra ver ma qayîl ma fom biker merdimatî çita wa, heto ça esta, heto ça çin a, silayê rehîm çita wa, ma ay ser qise biker. Verco ma şima ra dest pêker hocam. Belê. Merdimatî çita wa, ma kom ra von merdumê mi? Mesela ma rê rê qisey kê, ma von filan kes merdumê ma wo, merdumê min o. Yanî merdimatî çita wa, kom merdumê ma wo, kom merdumê ma nîyo hocam? Bismillahirrahmanirrahim. Hamd qey ay Homê riv yi ma nêbîyayî ra kerd bîyayî, yi nîmet xu de ma ser. În nîmeton ra yo dîn Îslamî Allahu Teala nasîb ma kerd. Salat selam ser peyxamber ma Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ser alonî û ser ashabonî înşaallahu Teala. Merdim ma kom ê, Allahu Teala Qur'on di zi von. Verco merdimatî çita wa sida? He, merdimatî, yanî ma von dadî bavî ra, dadî bavî û o aynon ra peyda, ayik peyda bên, ma aynon von merdim. Ayik ma gwîn ra ya da neseb ra ma von ya da zewaj ra peyda bên, dadî bavî ra ma aynon ra von merdim. Bak, ena merdimatî senî virazîyena? Malum hêna Allahu Teala Qur'on id von se, von ey gelê însonon, ma şima yo cinî û yo comîyet ra xuluq kerd ve viraşt. Yanî bütün înson rê er ra, inkê yanî bîla Hezretî Adem aleyhîsselam, yanî yo dadî yo babî ra ome meydon. Nê? Mesela, Allahu Teala von mi şima pîyore yo înson ra viraşt. O xonimê yi zi Hezretî Hawa zi mi yi ra viraşt, o mi şima pîyore yi ra viraşt, şima pîyore yi rê, o mi neslê yi bütün dinya ra kerda vila. O ayet bîn iz von se, von mi şima yo dadî û yo bavî ra viraşt, o mi şima kerd qebîle, kerd eşîret, sebeb çita ra? Wa şima yo bîn ra hes bikir, wa şima yo bîn bişinas. Cara meselê ma ena wa. Silayê rehim çita wa? Yanî înson benatê eqrebon xu, merdimon xu, cîronon xu şin kîye yo bîn yen, silom don yo bîn. Ay ra heskerdiş, şefqi benatê înson id yen meydon. Yanî hocam, merdum ma kom ê? He. Kom merdum ma û kom merdum ma nîyo? Yanî enir yanî ma kom zerre en daîreyê silayê rehîmî de ca geno? Yanî o merdimatî, dadî meyim, babî meyim, ay ewil dadî meyim, bayî meyim. Yanî în iz Allahu Teala zaf değer do yin. Çunkî yi bi sebeb omyayîş ma dinya, yi bi sebeb omyayîş ma dinya. Dima birê ma, dima îşte olad ma, ap ma, xal ma, enik ma von qebîle, aîle. Ma xonim ke xo vê. Xonim, qij, yanî înon ma von eqrebe. En eqrebe nizd ma ra enê. O barcê huna daha ne uca ra kuen dûr, ma von xal, ma von ap, ma von îşte dezav, çitav, eynî uca ra, yanî yo benzê qebîle, benzê eşîret. În sebebê çita ra Allahu Teala ma o qede kerd? Mi va ya von ma heskerdiş benatê înson. Wa înson yo bîn ra hes bik, wa înson yo bîn ra dûr nêkir, wa şêr bîr, silom bid yo bîn. Ma ane ra von se, ma von silayê rehîm. Ma tîya ra dewam ken hocam, yanî ma anay fom ken de ki merdimatî bîyayîş ra, yo dadî, yo babî ra bîyayîş ra virazîyena, pê yo gwîn ra, yo nesil ra, yo baxir ra bîyen, dadî babî ra, bira ra, qijon ra, cinî ra dest pêken, hina hina, in sınırı ma, in daire ma beno hîra, îşte xal konce, ap konce. Belê. Zobîna ma înşallah dewam kên. Ma tîya rina vej wa bine zerrê ma weş ib, wa bine gueş ma cengar depiş, wa bine cengar gueşon ma şu, ma kilamvanê xwu û pawa ekîbê yi birayê Hikmet ma gueşdarî kên. Ma dewam kên înşallah. Tim xu xemilnena xirama lê dinyayê, ma xu dima çarnena xirama lê dinyayê. Tim tim xu xemilnena xirama lê dinyayê, ma xu dima çarnena xirama lê dinyayê. Ti coyir dest nîbena xirama lê dinyayê. Ti coyir dest nîbena xirama lê dinyayê. Willay ti ma xapnena xirama lê dinyayê. Willay ti ma xapnena xirama lê dinyayê. Xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê, xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê. Kum tu dima gêreno xirama lê dinyayê, murad xu şanî beno xirama lê dinyayê. Kum tu dima gêreno xirama lê dinyayê, murad xu şanî beno xirama lê dinyayê. Kum tu ra zaf hes keno xirama lê dinyayê. Kum tu ra zaf hes keno xirama lê dinyayê. Peynî de aqil perneno xirama lê dinyayê. Peynî de aqil perneno xirama lê dinyayê. Xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê, xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê. De vaj kum tu ra xêr dî xirama lê dinyayê. Ayig est ayig merdî xirama lê dinyayê. De vaj kum tu ra xêr dî xirama lê dinyayê. Ayig est ayig merdî xirama lê dinyayê. Nî cinî nî comerdî xirama lê dinyayê. Nî cinî nî comerdî xirama lê dinyayê. Mîras tu kulo derdî xirama lê dinyayê. Mîras tu kulo derdî xirama lê dinyayê. Xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê, xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê, xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê, xirama lê dinyayê, xirama lê risyayê. Erê, erê. Zerrê şima weş, xiramalê dinyayê, xiramalê risyayê. Hocam, dinya hena wa. Belê. Yanî înso biniş dinya, dinya yê bena. Xapnena bena. Xapnena bena. Belê. Ama înson dinya bizon, rina dinya yê bena, ana dor axiret. Belê. Hocam, ma merdumatî ra qise kerdî. Belê. Ma va merdimatî, yanî gwîn ra yena, şit ra yena, zewaj ra yena, neseb ra yena. Neseb ra yena, yo daîre qij ra, yanî dadî babî ra, oladon ra, cinî way bira ra dest pê kena, hêdî hêdî bena hîra. Belê. Guerê o daîre xo, xelqe ki hena dorê verê ay ben vila, o guerê hîn, mesela ma anay zon, yanî yo merdum xal maw heto Hezretî Adem iz biraz xal maw, heto ruej qîyamet iz şu rina warze ve birazê maw. Yanî hani çîyêko muhîm o. Silay rehim yanî çi mana? Yanî ano mîyon merdumatî yanî çira silay rehim? Yanî mesela ma anay, yanî rê rê dîqat mi kaş kiyon, ma von Allah rehîm o. Allahu Teala nome xo Rehîm hîrî cad nepawa. Yo peyxamber ma ra vat Rehîme. Belê. Sureyê Tobe, Raufun Rahîmun qe peyxamber aleyhissalatu vesselam vat. Belê. Aya dîn wextê ma pîzê dadê xo bên o pîzê ra vat Rehîm. Belê. Bir de ma merdumatî ma şin yê yo bînan. Silay rehîm. Ay ra zî vat silay rehîm. Çira xoca? Belê. Yanî silay rehîm, ma zek tonî va, yanî ma von rehmet, merhemet, şefqet, yanî heskerdiş. Yanî ke Allahu Teala ma va ya ayet iz ma wen. Va mi şima dadî bavî ra xuliqnê, mi şima ard dinya, û ma şima kerd qebîla, kerd aîle, çira wa şima yobîn ra hes bikir. Mesela ma ewil ay vercê înson se ken, dadî xwu, bavî xwu merhemet ken, şefqat ken, yinir, yanî yinir hurmet ken. Uca yo merhemet uca di virazyen. Uca ra dim înson pîlon xwir, birê xwu pîl, wayê xwu pîl, yinir hurmet ken, uca ra yo merhemet virazyen. Dima ez ma von se înson xwu qijêr biron xwir, eqrebon xwu ra zî hes ken, in iz îte zî yo merhemet virazyen. Aye ra o yo iz, Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem o zaf değer do silay rehîm. Yanî von, vat zaf muhîm a. Heta yo hedîs xwu şerîf id vat, vat kum silay rehîm bibirse wi cennet nişin. Wi cennet nikuwen. Vat heta, yanî sebeb şayê şima cennet, yanî benatê xwu di merhemet, heskerdiş. Heta yonê hedîs xwu bîn von se von. Von heton înson yo bîn ra hes nik wahar îmon nîben. Û heton îmon nîyar cennet nişin. Vat ez şima rê yo çik vona, ek şima ay biyar ca se, benatê şima d heskerdiş virazyen û şima ay pê ay şin cennet. O iz çito? Von silon bide yobîn. Silon bide yobîn. Îşte wexto înson silayî rehîm ken, şin kê yobîn, kê eqrebon xwu, kê merdimon xwu, kê cîranon xwu, mi se ken silon do yin. Yanî von rehmê Allah şima ser ib, silomê Allah şima ser ib, înson yen yo ca muhabbet ken, yobîn ra hes ken, gueş non yobîn ser, çi derd yobîn est, uca benatê xwu enê bar ken. Ay ra na silayî rehîm zaf muhîm a. Ay ra Allahu Teala ma teşwîq silayî rehîm ken. Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem özellikle ma teşwîq uca ken. Heta min rojkek yo sohbet xwu d, wo sahabon xwu hê ronişte, von uca d peyxamber ma yo sual persen. Von, ey gelê hewalon mi, eshabon mi. Von, og mon şima d silayê rehîm bibirn est? Og nîyerca, silayê rehîm nîyerca. Ço est yanî. Yanî peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam, hedîsê xwu vîr mekir, ma îtira dam bik, tiya yo parantez akir. Yanî ma, anî me peyxamber aleyhissalatu vesselam yina person von, yanî mîyon şima di yo merdimo esto ki silayê rehîm birna û niarda ca. Belê. Yanî ma se ker ma silayê rehîm an ca, ma se nîker ma nîyan ca, ma ay vaj, uca ra dima ma hedîsê xwu dam bik hocam. Yanî ma anê wa gueştarî kerdê ma anê bizon. Yanî ça di yo eqrebê ma esta, ça di yo merdim ma est, yo cîron ma est. Yanî çend rojon rêk ma, gere ma şêr keye. Ma şê ber yin bikir, ma şêr keyin, ma silom bici, ma hal yin pers, çi derd yin est, ma, yanî enêr ma von silayê rehîm. Yanî înson şêr kê eqrebon xwu. Yanî êr. Yanî tena kî şîyayîş o, yanî mesela başka zobîna çik? Yanî tena kitabî, tena şayîş kenîyo. Yanî ama aw şayîş omeyîş zaf muhîm. Zaf muhîm. O înson yobîn pers, ondan sonra heta êr ma von se, ma von şo pê telefon bikir, yobîn pers, ma eger dûr ci niresen ci se. O wa yo iz, eger yo sıxıntıyê esta, maddi manevi yo sıxıntıyê esta se, gere ay sıxınton iz, ay sıxınton yi cir yardımcı v. Yanî cir yardımcı v ki wa o bireyê nî mesela çara merdimatî seme çi sera wa? Yanî merdimatî, însan bênatê xwu, yanî fayde yin yo resen yo bîn. Yanî fayde wexto yo bîn rese, îşte ena bena merdimatî. Ama êr mesela Allah muhafaza êr ma onîn, yanî yo hal ehnên kot mon bênatê ma Îslamon, yanî ço yo bîn nişinasnên. Ço kê yo bîn nişin nîyen. Heta ma onîn yo sîte, êr in sîte sîstemî virazî. Zerrê yo sîte d en az 20-30 heb kê daîre est, kê est. Yo dew est. Yo dew esta. Pîyeri eynî ber ra şin zerre. Tabonîn pîyerin yo, o çar dêsîn pîyeri yo. Fakat sadece qatîn ayrı. Alanêk yo lerz bibe, heme pîya lerzên. Pîyeri pîya lerzên, humanîk pîyeri eynî ca zirar vînên. Ere, ve fayde vînên. Fakat ma onîyen înson, yanî yo bîna dûr şin, yo bîn nêpersên. Yanî yo bîn, selam yo bîn nêdon, kê yo bîn nişin. Heta yo tazîye virazîna, înson xeberdar nîben yo bîn ra. Zerre eynî bîna ra yo bîn ra xeberdar nîben. Yo nîweş virazîyen, yo bîn ra xeberdar nîben. Yo sıkıntı yi bena, yo bîna xeberdar nîben. Yanî ena çita ra, çita wa? Yanî ena benê îmon zayîfî wa. Îmon zayîf a. O çik Allahu Teala ma ra vet, ma ay ma kerd xwu vîra. Yanî gera ma hêna agêr hêt kitab Allê ra, hêt sunnet peyxamber ra, hêt dîn xwu ra, en dîn ma zaf muşerref. Ma ra von, yo bîn ra zaf hes bikên. Pîya vindên. Yo bîn ra dûr mekên, wa şeytan şima cadî ser nêvej. Heta von, Hezretî Adem, wext ewil neslê yi virazî, olad yi virazî, von olad xwu pîyer yo ca depiştin, vatên wa ayrî nîv, ayrîv se, vatê Allah muhafaza şeytan yin xapnen, cadî ser vejen. Hanî mesela peyxamber ma derheq yo, gerçi in semed Îslamî, in ma von cemaat ya da îşte in toplum çi von, ama ma îta eşke in çi von, von se von, yo ca ra dûr mekên. Von şima ra kum mon ay toplum xwu ra, mon eqreban xwu ra vej se, von senîk yo biz mon buelê mal ra vejena şina, von cinawir yi wen, von ay ra yo însonik merdimon xwu ra, eqreban xwu ra, toplum xwu ra, cemaat xwu ra dûr kur se, von şeytan yi xapînen ben. Ay ra gera, yanî înson değer bi muhîm, ena zaf muhîm a. Wahar eqreban xwu vej, silom bid yin, şêrkê yin bîr, çi derd yi est, adê ay yin est. Wa pîya bênatê xwu, en gorê xwu roj pê muhabet hal bik. Von sıkıntı pê muhabet, pê qal kerdiş, pê sohbet von sıkıntı darên wera. Ma a hedîsê xwu dam bik hocam. Belê. Şima yo hedîs vatê. Şima va Peyxamber aleyhisselam yo mescid. Von Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem yo roj pê sahaban xwu ra ho ronişto, yin ir sohbet ken, yin ir muhabbet ken, ho yin dîn yin don musnayîş. Uca diz von yin ra persen. Von êr og silayê rehim bibirn, silayê rehim ca nîar, mon şima ço est? Yo rê von di duenim von, duenimê hîrin von yo sahabî wirzen we. Yo sahabî wirzen we von ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem von, tikê rîwayeton von vat xalê min a, tikê vat emê min a. Îşte di serre enîşewa kê yenî. Yanî yo merdimê yi nizd. Yo eqrebê yi esta, yo merdimê yi esta. Yanî yo zamon der nîşo keye nîyomîyo. Wextak peyxamber ena va, von cad wirişt we, da ra şi kî xalê xwu, kî ay merdimê xwu. Bêr yin kuen, şin silom don cin, zerrê yin ken weş. Von o merdim yi ca persen. Von ti royna kê ma nîyomê, ti ça, êr çira ome? Xêr a. Xêr ya. Wi von mi peyxamber ra ena eşnawita. Vat kom silayê rehim ca nîyardi se, yanî wi ma ra nîyo. Mon cemaet mi ra nîyo. Wa wirz we şîr, silayê rehim xwu bîyar ca. Wa Homê bîr in sohbet mid, in meclis mid roniş. Von a semêd enê ra omîyawa. Wi yaz zaf keyfî yen, peyxamber iz silom şawena. Von Allahu Teala, silomê Allahu Teala peyxamber ser, von peyxamber çend û çiko weş vat. Hocam, ma wextê şin nimaj cume. Belê. Roj cume îmam wirzon mînber xutbe wunon, uca tima tim yo ayet mar wunon. Belê. Estaizu billah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagh. Belê. Yanî tiya von ita'i zil qurba. Çita ita'i zil qurba, yanî çita, çira her cume ena ayet, o mîyan ena ayet ita'i zil qurba çita hocam? Yanî en ayet zaf muhîm yo ayet. En ayet id Allahu Teala di hîrê heb çîyon ma rê emir ken. Aya ewil von se von, inna Allaha ye'murukum bil adli. Ewil şima ra edalet wazen. Û von, ye'muru bil adli vel ihsani. Şima ra edalet wazen, şima ra holî wazen. Û yo şima ra yardimî eqrebatî wazen. Eqrebon ir yardim kerdiş wazen. Yanî bide cin. Yanî yo. Yanî heskerdişê xwu bide ci, rehmê xwu bide ci. Ek feqîr cêb xwu ra teseduq bide ci, silom bide ci. Mesela, ene ra ma zon, êr mesela eqrebatî ben, mesela eqreba ben waris eqrebe. Ben waris eqrebe. Yanî mesela yo înson merse, yi ra dim malî war monen, îrs war monen. En îrsî, en malî kom gen, o eqrebek yi ra dim monen, o heq kum ewil verci heq kum yo. Yanî o malî wi ben waharê malî. Ena yena çi mana? Yanî eqrebê endek yo bîna nizd. Endek yanî yo, ma von se yo, yanî yo çî ho benate yin do, yo heskerdiş, yo bağ ho bente yin do. Aye ra eqreba ben waris eqrebe. Ben wahar malîye, ben wahar keye, o keye kek war monen, o ben, wi ben wahar. Aye ra Allahu Teala von se von, eqrebon xwu ri holî bikin. Wahar eqrebon xwu vecin. Mesela ayet Qur'anî, hena ma yo ayet iz bon, von, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Von Allahu Teala emir kerd şimar, oncak Allahu Teala ri îbadet bikin. Oncak qultî îbadet Allê ri bikin. Tena yir bikin. He. Dima cad bad îbadet Allahu Teala, von Allahu Teala en muhîm guret. Von, "وبالوالدين إحسانا." Da xur, bavî xur, ma von dayê xur, bavî xur holî bikin. Yanî ay diyin Allahu Teala zaf değer do sila-i rehm. Tabî mon in sila-i rehm ra z en verc dadê bavî yen. Ay ra von cad bad qultî ra da xur, bavî xur holî bikin. Heta yin ra yo ya da hurdê mi cê şima di bî extîyar, von yin ra qala weş vajin, qelb yin weş kin, kêf yin biyarên ca, û yin ra asî mevên, yin medejnên. Û dewam ken, dewam ayet id von se, von yin ra mevajin of. Of. Hanî ê Tirkî ma von of, hanî Zazakî ma von oy. Ya da hanî von ana yo qalêka zaf şenik a, feqet ana ez qarşî da xwu bavî xwu ra mevajin. Çunkî zerrê yin şikena. Yanî yê da şima û yê bavî şima û yê şima zaf yin hurmet bikin. Yanî Allahu Teala zaf değer don sila-i rehm. Hocam ma tiya, înşallah yo benate berci. Înşallah. O ma kilamvanan xwu zî rina gueş bici. Program ma Çilkê Rehmet a. Gere rê rê het îlahîyon ra, rê rê het ayeton, hedîson ra, sohbet ra, het çilk bivare ma ser, bivare temaşekarên ma ser. Belê. Ma rina ina dor wazenî kî hetê îlahî ra wa yo çilk bivar wa program ma pê ay ina rehmê xwu weş wa biv. Ya Muhammed, ti Hebîbê Zulcelalî, çi rindî û çi şîrînî yo, çi delalî. Hesê ti ra feryad fîxon kên bilbilî. Conî ma cîgerî ma ya Resulallah. Ya Muhammed, ti Hebîbê Zulcelalî, çi rindî û çi şîrînî yo, çi delalî. Hesê ti ra feryad fîxon kên bilbilî. Conî ma cîgerî ma ya Resulallah. Önderî ma, rehberî ma Resulallah. Seyîdê ma, serwerê ma Resulallah. Hebîbê ma, tebîbê ma Resulallah. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Önderî ma, rehberî ma Resulallah. Seyîdê ma, serwerê ma Resulallah. Hebîbê ma, tebîbê ma Resulallah. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. ma rî. Şima peyxember ir bî dost û hevalî. Şima r helalî û cennet ey Zülcelalî. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Ey Bilal û ey Hebab, mîjdon şima rî. Şima peyxember ir bî dost û hevalî. Şima r helalî û cennet ey Zülcelalî. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Önderî ma, rehberî ma Resulallah. Seyîdey ma, serwerey ma Resulallah. Hebîbey ma, tebîbey ma Resulallah. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Önderî ma, rehberî ma Resulallah. Seyîdey ma, serwerey ma Resulallah. Hebîbey ma, tebîbey ma Resulallah. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Ey Nebî, ez qirbonî areçê tu bî, ez heyranî hevalon eshabon tu bî. Werê mi ez kuelo xizmikarê tu bî. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Ey Nebî, ez qirbonî areçê tu bî, ez heyranî hevalon eshabon tu bî. Werê mi ez kuelo xizmikarê tu bî. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Önderî ma, rehberî ma Resulallah. Seyîdey ma, serwerey ma Resulallah. Hebîbey ma, tebîbey ma Resulallah. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Önderî ma, rehberî ma Resulallah. Seyîdey ma, serwerey ma Resulallah. Hebîbey ma, tebîbey ma Resulallah. Conî ma, cîgerî ma ya Resulallah. Maşallah, maşallah. Şima zerrê ma helna, conê ma, cîgerê ma Resulullah. Ma şima rê zaf teşekur kên. Hocam, ma silay rehim ra dewam kên. Belê. Yanî şima zî va silay rehim zaf muhîm a. Belê. Çira muhîm a? Eqrebe paşt don yobîno, eqrebe yobînon ra hes kên. Zaten înso vejû bin keye. Dima îşte o keye ra yo baxir virazîyeno. O baxir ra qom eqrebe virazîyenê. Qom eqrebon ra dew virazîyena, dew ra şehir, bajar virazîyeno, bajar ra milet virazîyena. Belê. Ayet de şima va ki Allahu Teala vat, ma şima vejû yo cinî û yo cumêrd de viraşt. Dima ma şima ke qevle eşret ki şima yobîno bişinasnê. Belê. Şima şên yobîno bên, şima yobînon de yo munasebet virazê. Eg xelat nîyo se, peyxemberon ra yo peyxember Şuayb, Hezretî Şuayb, wextê şin qewmê xwu, qewmê yi zaf heqaret kena ci, gueştarî ci nîkena, yir bawerî nîana. Belê. Allah alem, yanî hina mi vîr id mendo. Hezretî Şuayb von werike von merdim mi bivê, eqrebe mi bivê, in tade şima ser, in zulm şima ser, in inkar şima ser, mi paşt bide yin. Yanî ma anay riz fom ken ki demek ki yanî eqraba hem tengit hem hîrayit, hem holit hem xiravit, hem zuarit hem şenikit, yanî qey îson yo mehfeza yo. Belê. Ma îta ra dewam biker hocam. Silay rahim, wextê ma kerd, kerdişê silay rahim de çi fayde rason ma, wextê ma silay rahim terkna ma nikerd, uca ra çi yo zirar rason ma, qom, eqrebon ma xo. Belê. Ke faydey silay rahim, ma va heskerdiş, muhabbet erzena benatê însonon. Înson yon bîra hes ken. Wexta ke silay rahim çinik bi se new serdinatî kona benatê înson. Înson cê ra kuen dûr. Ca ver belkî hani 10, 15, 20 serrin kera ver, bivaten yo ruej yen, eqreba eqrebe nîpersena, merdim merdim nîpersen, cêron kî cêron nîşin, ma înon nîkerden. Ma r zaf ecêb omen yanî. Ma vaten senî înson cêron xo nîşinasnen, merdim xo nîşinasnen, ke yo bîn nîşin, yo bîn nîşinasnen. Da rê rê tikê şîn Ewropa, ay dewleton bînon omen, vat uca cêronti çinika, eqrebati ço ke yo bîn nîşin nîyen. Silay rahim çin a. He, silay rahim çinika, ma r zaf ecêb omen. Yanî ma ane zaf ma vat en senî goro. Çirê tawa nêwin bena. Ama ma êr onîn ma mon ma diz, mon bajar ma bisilmanon diz in gore hê yen meydon. Yanî ma onîn eqreba eqrebe nîşinasnen, eqrebe ke eqrebe nîşin, bira birê qisê qal nîken. Heta olad cê dadê xo, babî xo nîşin nîyen. Ay ra yo serdinatîka zaf kota benatê însonon. Çi sebeb ra hocam yanî? Sebeb en ez eno. Yanî înson kot dinya dima, maqo mevkî menfaat dinya dima, kêf weş zoqê xo, kêf zoqê xo dima. Ay ra yanî adeta yanî von se, von hîn îhtîyac mi merdimon mi çinî, eqrebon mi çinîka. Halbukî înson zek tu nîva ca ver wext peyamberon diz, wext peyamber ma diz. Hanî yo mesele pîrik peyamber ma zi esta. Wexta o ke zimzim vînen, o ke zimzim vînen, ay miletê Mekî yena, von ma zi wiharena o ke. Ma zi tede wertax. He, ma zi wertax ena o ke. Von pîrik peyamber ma ebul qewul nîken. Barcê uca aynona, aynê Mekî ra yo merdim von, von ya Abdulmutalîb, von çodê tu çinik o. Yo oladî têna ke von Haris têna biv, a peyamber ma. Von çodê tu çin, yo merdim tu têno, yo laj tu têno. Tu kuardine? E, tu kuarone, kuardone, von ay ra ti nîşkên ma. Ma ana ok tu dest ra vejên. En êsî xo sot xo mekir. Von heta Abdulmutalîb en mezum ben, en mezum ben, von uca deston xo ken a, dua ken. Yanî rica Allê ra ken. Von ya Rabbî, von ek ti 10 hev oladon, lajînon bid mi, yanî în paştê mi gên, în mir yanî destegir, destegir ben, yardim don mi. Von ti 10 hev oladon, lajînon bid mi se yo tu r kena qirbon. Yo cadê tu ra kena qirbon. Barcê Allahu Teala duayê iz qebul ken. 10 hev oladon iz don ci. O aynan yo bavî peyxamber ma Abdullah. O Abdulmutalîb ca ay suez xo onca, on xo vîr. O von şin uca qura oncen. Qura bavî peyxamber ma Abdullah vejena. O yi ben guya qirbon kir. Tabî meseleyê derga ma, nizam uca ra hema nişi belkî. Von yir vejena qura. Guya yi ken qirbon. Fakat rene yonê çare vînen, yanî yo merdim zonayî von se von, von hîn o laj xo qirbon mekir, qura bonc devon. Yo ok bonc, verê yo ok ra Abdullah veja se 10 hev devon qirbon bikir. Tîron oncên, se hev devê vejên, herinde Abdullah ra se hev devon ken qirbon. Abdullah xelisyen, bavî peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela ma onên Lut aleyhisselam iz. Kê xud wextik ay qomî zaf asî wi. Wextik jên xar ken kê yê heqaret bikir, misafiron yê. Wiz von, ax, von inkê paştê mi bivên. Merdim mi bivên, ez beşkîn qarşî şima de mi mucadele bikerdin. Yanî mi nîverdin şima ana heqaret misafiron mi bikerdin, heqaret mi bikir. Yanî êr ma diz. Yo însonik merdim yi biv, eqrebe yi biv, cîron yi biv, yanî dahanê keyf weş ben. Ne, dahanê, yanî xo rehet zon. Aye ra ana merdimatî zaf önemli ya. Ana merdimatî zaf hola. Hatta Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem iz von se von, von kom îmon on Allew roj axiret se, wa ewil misafir xo r îkram bikir. Wa meyvon xo r îkram bikir. Dewam ken von, şima ra kom îmon on Alle û roj qiyamet, wa eqrebe xwu en silayê rehîm biyar ca. Wa silayê rehîm biyar ca. Vun çunkî silayê rehîm heskerdiş fînena benatê însonon. Yanî înson daha nêke. Yanî mesele heme hena wa. Yanî silayê rehîm heskerdiş fînena benatê înson. Tabî wextê îso yo bînon ra hes ke, heme çî holî zî virazên xocam. Belê. Yo îz Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem vun se, ayik silayê rehîm onca, ayik merhemet ken înson, derheq aynon iz vun. Vun ayik Allahu Teala rehmet yin ken, vun ay kom ê? Vun ayik silayê rehîm onca. Allahu Teala vun rehmet ken semê çira? Vun yi, vun wi eqrebon xwu ra, cîronon xwu ra, merdimon xwu ra hes ken, yi şefqi ben yin. Vun ay ra Allahu Teala rehmet yin ken. Dewom ken vun ay, vun şima ayik hê rê erdon ra, şima merhemet aynon bikin, ay ezmonon wa merhemet şima bikir. Yanî înson çendê ke îmkon yi dest don, îmkon yi est, eger wahar merdimon xwu, eqrebon xwu vej se, silayê rehîm bikir, silom bid, şêr bîyer, destegîr yin iv se, o endêk iz Allahu Teala pê melaîketon xwu rehmet yin ir varen, yin ir varinen û yin ra zaf hes ken. Vun kom iz a silayê rehîm ca nîyar se, kom a silayê rehîm ca nîyar se, kê eqrebon xwu, merdimon xwu nişêr nîyar se, vun Allahu Teala rehmê xwu ya destegîrê xwu ci ra birnen. Yanî vun rehmê mi, destegîrê mi, yardimê mi ha ser ayik silayê rehîm onca ha aynon ser. Ayik silayê rehîm ca nîyar se, vun ez rehmê xwu yin ra birnena. Heta dewam bikir se, ma îta vun, vun şima ra kum wazen bereket kî yi kur se, bereket kî yi kur, umir yi kur, umir yi derg iv se, umir yi derg iv se, wa silayê rehîm biyar ca. Belê. Yanî ehemdek zaf değer do silayê rehîm. Yanî ma anay ra fom ken ki yanî silayê rehîm benatê dadî û babî, laj û bire, cinî û cumêrde, xal, warzad, ap, birarzad, yanî yo heskerdiş virazena. Belê. Yê dest don yo bînon, paşt don yo bînon. Yanî rueja holî bena, rueja xirabî bena. Mesela yo bîno depişin. Rê ra ma benatê xwu de vînen, mesela ti şin mîyon şar, von ki îşte, yanî tan tana yo merdim o ki mîyon eqrebon ti yo qîmet ti çin o, yan zî eqrebê ti merdim ti çi qîmet don ti, yanî ma ana iz fom ken. Demek ki înson mîyon qomê xwu, eqrebon xwu, merdimon xwu bi es, yin ir holî bik, yan zî benatê yin hol ib, an helqa ana bena hîra, însono bînon de zî yo holî virazena. Belê. Hocam, tiya yona çik var. Mesela ma va ki merdimatê dadî babî ra yana, şit ra yana, gwîn ra yana, yo kîye ra ti yen, ti yo dew ra yen, înson yo bînon ra ben merdim, silayê rehîm iz uca de virazena. Belê. Yanî o semed ra virazena. La yo ayet de Allahu Teala von ki, "İnnemel mu'minune ihvetun." Yanî von tena eno ki îmon arda, eno ki bawerî arda, yi birê yo bînon. Yanî ma anay sinî fom ken. Yanî yo ca dadî babî ra biratî esta, merdimatî virazena. O yo ca de zewaj ra cinî ra virazena. Yo ca de tonyen an merdim çik îmon ra. Eqrebet nîyo, yanî wi Amerîka ra ti tiya Çolîg ra, wi dew ra ti bajar ra, wi Cezayîr ra ti Iraq ra, wi sîya ti sipî, wi o bîn kej o, o bîn sûr o, la belê tonyen Allahu Teala ana dor rina benate dîyo biratê virazan. Yanî biratê îmonî, biratê dadî babî yo bînor, yanî nibin tenaquz, yanî ma sinî fom kenî. Yanî komcî biratê ver gena yanî. Belê. Yanî eke, hanî ma goşdarê ma zî wa goşserin ki Allahu Teala bütün înson Allay viraşt. Ma va ki aile ken, qabile ken, akraba. Hatta yo ayetin Allahu Teala von, eger mi biwaştin se mi bütün înson piyerî kerde yo. Evet. Ama mi o qede nikerd. Mi se kerd, mi hina, mi kerd, ma va ke qebîle, eşîret, qewm, ma wa yobîn ra hes bikir. O tabî pê ene ra zî, yanî Allahu Teala hina kerd, wa înson yobîn ra hes bikir. O feqet von en biratî wa pîl, en eqrebatî wa pîl, en heskerdiş pîl iz von ho îmon do. En biratî wa pîl, En heskerdiş pîl von ho îmon do. Ma êr mesela ma xwu mond iz vînên. Zaf eqrebê birê, dezê, xal, çitak bên. Yanî yo bîn ra rê rê şik tu kon benatê yin, dişmenatî kona benatê yin, nişkên a eqrebatê xwu dewam bikir. Feqet ma onîn pêr bîna, ayik wahar îmonê tor eqrebatî pîya çîna, menfaetîn yo bînir çinik o. Feqet semed îmon ra Allahu Teala yo heskerdiş eş benatê yin. Von esil eqrebe von enê. Ayr o ayetek şima wen, von en biratî pîl ha îmon da. A biratî bîniz, tamam, ayaz esta, ayaz tarif Allê ra diya ma, ma hurmet ayriz kin, ma aydiz qewul kin. La en eqrebatî pîl ha îmon da. Semed çita ra îta menfaet çinik o. Hatta menfaet çinik se bena biratîya raştiqîn. Bena duarî. Hatta ma zon Qur'on iz derheq enê de ayet est. Mesela von Hezretî Nuh aleyhisselam. Hocam, ma uca ra dewam ken. Mesela Hezretî Nuh, mesela Hezretî Îbrahîm, ma înşallah qise ken. Uca diyo persê ma esta. Belê, înşallah. La ma qayîl vera vera în kilam van, în bine çima kerde hocam. Wext zê te söz neda ci, hana bine xwu ferikne, xwu yers nibin, xwu bine ferikne, nata weta don. La tabî îhtîyacî ma zî est hocam. Yanî îhtîyacî ma est, îhtîyacî temaşekaranê ma esto. Ena dor wa qal qalê kilamvanan ov. Belê. Ma o vengê yin weş ra ma bine rina z goşdarê îlahî biker. Înşallah. Bar tu giron zê kuyo, lo merdo, lo merdo, dünya tur biya zindon. Lo merdo, lo merdo, ti çira endek mehzun. Lo merdo, lo merdo, naxtey ti bayê derdo. Lo merdo, lo merdo, ti çira endek mehzun. Lo merdo, lo merdo, laqey ti bayê derdo. Lo merdo, lo merdo, wax lo merdo, lo merdo. Lo merdo, lo merdo, barê tu kullo derdo. Lo merdo, lo merdo, wax lo merdo, lo merdo. Lo merdo, lo merdo, barê tu kullo derdo. Lo merdo, lo merdo. Derdî tu di helîm viraşt. Lo merdo, lo merdo, nîzon kum zota tu rî. Lo merdo, lo merdo, bar dünya tu kerd xu paşt. Lo merdo, lo merdo, gurê tu nîşînî raşt. Lo merdo, lo merdo, wax lo merdo, lo merdo. Lo merdo, lo merdo, barê tu kullo derdo. Lo merdo, lo merdo, wax lo merdo, lo merdo. Lo merdo, lo merdo, barê tu kullo derdo. Lo merdo, lo merdo. Lo merda, lo merda, şar ruejê tu rê şew û şo. Lo merda, lo merda, şar newe tu rê ko. Lo merda, lo merda, la qey tu rê çinî yo dermo. Lo merda, lo merda, şar newe tu rê ko. Lo merda, lo merda, la qey tu rê çinî yo dermo. Lo merda, lo merda, wax la merda, lo merda. Lo merda, lo merda, barê tu kulo derdo. Lo merda, lo merda, wax la merda, lo merda. Lo merda, lo merda, barê tu kulo derdo. Lo merda, lo merda. Zaf zaf teşekkür ken. Wa zerrê şima weş ib, wa veng şima weş ib. Çilkê rehmet dewam kena. Ana çilkê rehmet wa çilk çilk bivar keyê şima, zerrê şima, o zerrê ma, o keyê ma, o sohbetê ma. Ma dewam ken hocam. Ma Hezretî Nuh ra, Nuh id mendib. Yanî ma tîya hana yo çî vîne, ma onên Hezretî Nuh pêxemer o. Belê. O yo lajê awd fatisêno. Ma onên Îbrahîm aleyhîsselam pêxemer o, bavî yi Azer puto virazon, rueşeno, înkar keno. Ma onên Lut aleyhîsselam pêxemer o, xonimê yi, cinê yi, yir bena asî. Yanî ma vaj ki, yanî yo merdum ki lajê bavî yi, cinê yi, birê yi, yanî îman ra, Îslam ra dur bik. Yanî ana silay rahim birnena yo nibirnena? Yanî ana merdumatî diyena wera yo nidiyena wera? Yo gera rina çi ben wa bib, ana merdumatî dewam biker hocam. Belê. Ma anay ra yo cewaba kilm bîyer, yona yo persa ma esta hocam. Ke ma va Hezret Nuh ra ma behs ke, ay peyxamberon bînon ra ma behs ke, silayê rehm ma va merdumatî ra yena meydon. O, înon çira Allahu Teala ma rê örnek don, ma rê örnek yo mîsal don. Yanî îta zaf îbret est. Mesela yo ma va laj Nuh aleyhîsselam dawê yi ra nîyo diye hîlak şin. Vercî Allahu Teala vatib, ez tu ehil tu xelisnena. Ehil tu ehil xu xelisên, ay bînon ez, ay muşrikon bînon ez hîlak bena. Wexta laj iz hîlak bi, ne wu uca ra hikmet yi persen. Von ya Rabbî, von la laj mi z ehil mi v. Von semed çi laj mi bi hîlak şi? Allahu Teala von, von wi ehil tu nîyo. Ehil tu kom o? Von ayik hê îmon on tu, hê ceadê tu ra şin, von ay ehil tu heqîqî aye. Na per bîn az tabî guyn ra, neseb ra, olatî ra eqrebatî dewam kena. Eqrebatî nîmirena. Feqet ayak en zaf meymir muhîm a îmon, înanc. Mesela per bîn az Allahu Teala, zek şima va, xonimê Hezretî Nuh û xonimê Hezretî Lut iz Allahu Teala von, von în semed, mesela semed ehil kufir yo örne, yo mîsal. Von yê von bîn marê di heb peyxamberon salihon div, dawê yin teqîb nîkerd, dawê yin dima nîşî, von merd şî kot cehennem, ma ci ra va şima ehil cehennemî, şêr cehennemî. Yonê örnek, mesela xonimê Fîr'on. Xonimê Fîr'on ma meşhur a, ma von Asîye. Asîye, yanî mêrik yê, comîyerdî yê Fîr'on dehwê Allatî kerde. Haşa, vatên ez îlah a. Allah qebul nîkerdê, peyxamber înkar kerdên, heqaret însonon kerdê, zulum heqaret kerdên. Xonimê yê îmon ona peyxamber ir, Hezretî Musa r, û Allahu Teala yi ra behs ken, von ya cê ma d yo qulêka zaf saliha, saliha wa, zaf delal a. Von ma ra waşt va ya Rabbî, ti mi zulum Fîr'on û emelî yi xirav ra muhafaza bik, ti mi r cennet id yo kueşk viraz. Von ma z ya, yanî hem xonimê Fîr'on iv, von hêna îmon ard Hezretî Musa, ard Allê, ma z ci r cennet id yo kueşk virazên. Yanî îta yo örnek zaf pîl est mar. Yanî sadece pê merdimatî ço nîxelisîyen. Mar en muhîm ana wa îmon. Ma ay ra ma gera ma eqrebon xu, oladon xu, xonimon xu ser vindir wa yiz dîn xu bişinas, Rab xu bişinas, peyxamber xu bişinas. Allah muhafaza wa axiret id zê ay ne Îslamon, zê ay ke kufir ser, wa zê eynun cehneme nîşêr. Yanî hocam, îmon iz çin ib, merdumatî nikuena, ne? Belê. Mesela Hazreti İbrahim peyxamber wext zi vendon bayî xwu von ya ebetî. Belê. Babî mi yanî. Babîtî hîna dewam kena. Babîtî dewam kena. A hurmet gere dewam bikir, a heskerdiş gere dewam bikir. Yanî merdum însan, yanî kafir viz gere îso dest berci tena a cîyayî benatî îmon û kufir id virazîyena. Îso uca ra gere yo mesafe vin. Hocam ma tîya yona qal vaj, ma hêdî hêdî program xwu xelisnên, ma ome peynîyê programê xwu. Belê. Yo hedîs id Peyxamber aleyhisselatu vesselam von, vercu şima zi ina hedîs va, von silayê rehîm, Allahu Teala rojê qîyamet yo çî don ci, yanî yo suret don ci, zê îson hina yo bena mucessem, bena berz wizena pay, o alır bena dawadar. Yanî vana ya Rabbî, kom dinya mi rasna yo bîno, yanî a rehmet rasna merdumon xwu, tîz rehmê xwu birasnîye. Belê. Ya Rabbî, kom iz a dinya mi a rehm ra, o resayîş ra birna, dûr fîna, yanî a silayê rehîm birna, tîz yi rehmê xwu ra bifîn. Ma anay gere sinî fom bik. Belê. Pê yo di cumle hocam. Ki Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem iz von, en amel xêr, en amel fazîletlî, von çito, von oyg silayê rehîm birnên ke şima nîyen, von şima şêrî ke aynon. Hanî, o mesela hanî ay, o yen ke meyim, cara meyim von ano mi ke mi ez şêr keye. La ay ke meyim nîyer, ay silom meyim nîyed, ay cê meyim nîyer, ti şêr cê aynon se, ena qe rizê Allahu Teala wa. Ena bena qe Allah. Ena karşılık çinê uca d. Yanî veror yi tawê çinik o. O, heta von yo rojêk Ebu Eyyub von, Ebu Eyyub Ensarî von, von ma cê peyxamber di. Von yo merdim, yo sahabe ome, von va ya Resulallah, yo emelêko eh newîn mi ra vaj, wa on emel mi ber cennet. Wa mi bixelisn. Von peyxamber ma vat, Allah r qultî bik, îbadet bikir, cir şerîk mevîn, û silayê rehîm bîya ca. Ti silayê rehîm bîya ca se, in emel tu ben cennet. Heta yonê sahabe von yen, o iz eynî von, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, von mi yo gunêko zaf gird kerd. Mi yo gunêko zaf pîl kerd. Von tobe in gure est? Von peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem vat, dadê tu esta, dayê tu esta? Von yi vat, nê, dayê mi merda. Vat peki xalê tu esta? Da, ma von wayê dayî. Xal. Xal. Von ê, von xalê mi esta. Von şu xalê xwu r holî bikir, silê rehm bikir, yir hurmet bikir. Von çunkî xal iz nêmê dayî wa. Xal iz nêmê dayî wa. O ena silayê rehm bena qe xelasê înson. Axiret iz înson, înşallah înson ben şefaat. Înson ben ken cennet pê îzin Allahu Teala. Allahu Teala ma bütün bisilmanon, bütün eqrebon, bütün biron ma, yanî o yo îmon şuur bid ma kî, yo heskerdiş, yo muhabbet bid ma. Ma bizon silayê rehîm biyar ca, ma eqrebon xwu ri hol iv, ma yin, ma şir kê yin bî, ma silom bid yin. Ma û yin ma pîya yo cad ma mujulî bik, ma yo cad, yo cad ma bivîyan ra înşallah. Hocam, ma şima r zaf teşekkür ken. Zaf yo weş sohbet virazya. Ma silayê rehîm ra behs ke, ma merdumatî ra behs ke. Raşta raşt, yanî ino ruejê ma tike çi îhtîyacî ma zaf tede esto. Yanî tena pê vatiş nê, yanî temaşekarê ma ekran ra goşdarî ma kên. Yanî ma anay ra vat çilkê rehmetî. Yanî ma wazên ki tîya ino programê ma kên ki temaşekarê ma ki temaşa kenê, goşdarî kenê, wa her yo sohbet ra wa xwu rê yo çilk bêr, ma zî xwu rê yo çilk bêr, înşallah a çilk bena yo honz, a honz iz ma bena rasnena rehmeta Allah. Yanî tena pê vatiş nê, gereke pê kerdiş iz ma în gureyano holan, ma in çîyo ke Allahu Teala ma ra waşt, pê rizeyê rasena ma, ma biyar ca. Ino semed ra în meseleyê muhîm î, înî programî ki ma virazenê muhîm î, kom xwu tera çi gêno wa bigero. Ma tîya programê xwu hîn xelisnenê, şima ame programê ma, şima dawetê ma qebul ke, ma şima zaf teşekur kenê. Gelê temaşekarê ma yê ezîzî, delalê, ê ke ekranê TRT Kurdî de goşdarî ma kenê, ma rena ome peneyê yona programê xo yê Çilkê Rehmetî. Ma programê xo tiya hetê xwu ra qednenê, la belê ma rana gueşê xwu donê kilamvananê xwu, birayê xwu Hîkmet o û ekîbê yê ercînayê, ma goş donê yin. Umey çiniş derheq ma di, elbet yo xêr esti tedi. Feryad fîxon nîken fayde, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Feryad fîxon nîken fayde, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Ömür vîyeren ina otir, Humey ti datim bik şikir. Sabir birem, birem sabir, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Sabir birem, birem sabir, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Ma tay feqîr ina dinya, hê tengonî di fanî dinya. Cenneton yo aya dinya, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Cenneton yo aya dinya, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Yo wext yen mergum ben temam, tira ken ben yo het qelb ma. Çend gironî îmtîhon ma, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Çend gironî îmtîhon ma, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. Yo ruej yen ma nîweş kuenî, dinya ra ma tom nîgenî. O wext gunê ma rişyenî, va sarî ser wir çimon ser, va sarî ser wir çimon ser. O wet gunê ma rişyenî, va sarî ser wir çimon ser. Va sarî ser wir çimon ser. Ömür şin ma ben extiyarı, quwet şin ma ben neçarı. Madem ener çin yo çarı, va sarî ser wir çimon ser. Va sarî ser wir çimon ser. Madem ener çin yo çarı, va sarî ser wir çimon ser. Va sarî ser wir çimon ser.